Allinchamusqas kachunku pichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan apamuykichis kay Jonico y su grupo Australia nisqata, imarayku paykunapis wicharichinku huk musuq video kanalninkuman. Paykuna takiranqanku Superame nisqa. Superame qhichwapi askha rimaykunas kanman, qunqapuway, thaskiy ñawpaqman sapay saqepuy. Ima rimaychus exacto kanman kay Superame nispa qhawarisunqa video chayman hinan huk rimayta chikllarisun. Chantapis mana noqa kay Jonikuman yachanichu biografian pichus yachan chay qillqarimuwan noqa yachani Cochabambaman kasqanta chayllata yachani chantapis mana yachanichu maskha watatañachus takin maskha watanmantañachus takin may yachanichu chayta qankuna yachankichis chayri qillqarimunkichisman kusacha kanman. Chantapis kunan aparichimunani huk hatun napaykuna musuq suscriptoresman sutisnin uqharimusaq. Salay Bolivia, Moisés Moshi. Allin p'unchay kachun paykunapaq, huk hatun napaykuna kunan día apachini. Kay imatachus rurashanchis kay kanalpi qhawarichunku, paykunapis mañamuchunku imatakitachus uyarimunanku, qhawaymunanku. Chay artistas ninku paykuna pichu paykunaman gustan artistas chayman mañarimunman tukuy suscriptores kusacha kanman. Chantapis kunan parlarisaq castellano qallupis runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Jonico y su grupo Australia. Ellos van a cantar Supérame. ¿Por qué? Porque es un nuevo vídeo. Como siempre estamos viendo todos los nuevos vídeos que están subiendo los artistas y así seguimos apoyando a los artistas. También decir que ustedes, si saben de Jonico, a su biografía, algo de cuándo ha empezado a cantar, de todo lo que sepan, me gustaría que comenten, porque yo lo único que sé es que es de Cochabamba, no tengo más información, tampoco en internet no hay información, así que si ustedes pueden, me gustaría que me ayuden con eso en la caja de comentarios. También quiero enviar saludos a los nuevos suscriptores, como son Salay Bolivia, Moisés Moshi, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que también pidan las canciones de sus artistas favoritos para seguir apoyando. Bueno, ahora vamos a... la canción Supérame, el título, en quechua puede ser muchas palabras. Supérame exactamente, no hay una frase concreta, pero puede decir olvídame, al decir gongapullahuayña, sapay saqui, thaski sapayki ñawpaqman, ñawpaqman ri, o sea, dependiendo de lo que haya en el vídeo vamos a poder escoger una palabra exacta de Supérame para que puedan ustedes entenderlo. Ahora vamos a ir al vídeo y a ver qué es lo que nos transmite. Jonico, Grupo Australia. Estás persiguiendo, teniendo marido, me sigues llamando. Cuando yo te quise, tú no me quisiste. Ahora que tú quieres, yo ya no te quiero. Supérame, supérame, deja de buscarme. Olvídame, olvídame, deja de molestarme. Supérame, deja de humillarte. Ten dignidad, bella mujer, hay que saber perder. Me tuviste, me dejaste, ahora me perdiste. Bueno, ahora sí, ¿ves? Supérame es como decir olvídame, ya supera nuestro, lo que tuvimos entre nosotros, supera lo que terminó, es como decir, qonqapuway, ¿eh? En quechua sería qonqapuway, amaña qhatiwaychu, amaña hamuychu qhipayta, o sea, no me persigas más, ya no vengas detrás de mí, es. Y aquí en la canción lo dice, claro, ya no puedo decir más nada, que la canción lo dice, que le supere, que ya no le siga, que tenga dignidad, que es lo más importante. Cuando una persona le dice no, es no, y ya decidió, ya se mentalizó de que esa relación termine y la otra persona sigue persiguiendo y persiguiendo. Es por eso que les digo, cuando es no, es no, es de una vez empezar a entender eso y como él dice, no hay que perder la dignidad. Más que todas las mujeres, también en los hombres pasa lo mismo. No simplemente las mujeres hacen lo que está diciendo la canción, también los hombres hacen. Y es bueno que cada vez que voy escuchando letras van sacando cosas que está pasando en la sociedad, en el círculo, así a nivel mundial se diría, porque el amor es así. Entonces, yo lo único que les puedo decir, que lo escuchen bien, que lo analicen ustedes, qué es lo que pueden hacer en esa situación, porque yo lo único que les puedo decir es, cuando es no, es no. Cuando es sí y es correspondido es sí, mutuamente, con respeto sí, pero si no, por mucho que lo quieras, a veces hay formas de demostrar amor. Hay personas que te quieren para bien y te dicen, no lo haré daño, está enamorada de mí, sé que está enamorada, pero mejor es decirle no a que sea más tarde. Puede que luego se enamore más y el otro estaba jugando y no quiso decírselo. Pero a veces hay otras personas que son sinceras y se lo dicen. Entonces, hay que analizar varias cosas en este aspecto, pero ustedes analícenlo según su vida. Eso es lo importante. Noqa nini llaqtamaysis kay qonqapuwaynin kay takipi. Chayrayku supérame ni qonqapullawayña amaña qhatiwaychu kay chhikamilla qhatisawanki maytaq dignidaykita dignidadniykita chinkachisanki nin ama chinkachiychu warmi kankichik hina k'achitu kanki nin chayraykus noqa qankuna warmis t'ukuriychis si qhari nin mana manaña munaykichu ya qankuna chayta hap'ikunaykichis tiyan saqepunaykichis tiyan ya está, chaykamalla ama qhipan qhatimuychischu ni algopis hina ama qhatiychischu chay hina astawan uqkuna humillasunqachis ama chayta ruwaychischu qankuna saniyakuychis sunquykichis ñawpaqman rinaykichis chantapis mana warmillatachu chay pasan qharitapis pasallantaq qharis warmis qhipankuna qhatatisanku chaypi sapa ratuman waqyasanku kikin munakuptin chanta warmi mana munaqtin mana ari o a veces rogachikunku warmis chay chhikamilla chay imapaq munaqtiyki uq qharita imapaq sufrichinki chay munakunki chari entonces ari parlarikunaykichis ima ch'ampachus tiyan parlariytawan sumaqta ñawpaqman rinaykichispaq uq no sé ch'ampata niman manaña kay ch'ampa hatunyachisunchu sino mask'ana imatachus ruwasuman sumaq ñawpaqman rinanchispa ninkichisman sipas warmi sipas qhari tantakuptiykichis chaylla t'ukurinaykichis tiyan kuna qhawarina imapichus imapichus tukunqa imatachus nimunqa. Así se baila. Salay Cochabamba, filial Sao Paulo, Brasil. Y para su presidente, Orlando Coca Mejía, ese zapateo, zas, zas, zapateadito, zas, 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 ay qué bonito. Este es Salay Cochabamba. Persiguiendo, ten Teniendo marido, me sigues llamando. Cuando yo te quise, tú no me quisiste. Ahora que tú quieres, yo ya no te quiero. Supérame, supérame, deja de buscarme. Olvídame, olvídame, deja de molestarme. Supérame, supérame, deja de humillarte. Ten dignidad, bella mujer, hay que saber perder. Me tuviste, me dejaste, ahora me perdiste. Oye, mujer, olvídate de mí. Este corazón ya tiene su dueña. ¡Ya no te hagas daño! Supérame, supérame, deja de buscarme. Olvídame, olvídame, deja de molestarme. Supérame, supérame, deja de humillarte. Ten dignidad, bella mujer, hay que saber perder. Me tuviste, me dejaste, ahora me perdiste. JE Sandy Estudio. No te olvides, quien te canta soy yo, Chonito. Bueno, ¿qué puedo decir? Dice, ¿no? Estando casada me buscas. ¿Eso por qué pasa? Porque la mayoría de los jóvenes entre los 18 y 20 años se quieren juntar, decir que estoy tan enamorada, que el amor de mi vida, que no sé qué, y hacen cualquier tontería por juntarse con una pareja. O también porque en sus casas les controla mucho, sus papás no les dejan salir y ellos ya quieren hacer la vida a su manera, no quieren ser controlados, y entonces piensan que están enamoradas y se van a vivir. Están viviendo, son jóvenes, quieren salir, pero ya hay responsabilidades. Entonces, entre esas salidas y tal, conocen a otras personas, sociabilizan y realmente se enamoran de otras personas. ¿Por qué? Porque no han vivido, es como decir, no han tenido un amor, dos amores, sino con el primero que han conocido, se han enamorado, quieren. Sí, es bonito, no digo que no, que está mal, porque si se comprenden, si hay una relación así bonito desde un principio, con tu primer amor, con todo, te comprendes, te entiendes, no tienes que acelerar el querer vivir ya como una persona mayor, porque es mucha responsabilidad. Entonces lo que tienen que ustedes hacer es pensar, enamorar, conocerse, conocer a otras gentes, en el entorno ver qué gente tienen como amistades, y según a eso van a ir ustedes conociendo más gente y ver si realmente estás enamorada de esa persona, van a seguir, no hay ningún problema, pero por ahí no, y conocen a otra persona que realmente les llega al corazón. Es ahí a lo que voy. Es por que no se casen, no se junten pronto jóvenes, vivan la vida según el ritmo de sus edades y no aceleren, no aceleren, y tampoco salgan de su casa porque sus papás les controlen, porque no, los papás siempre quieren lo mejor para los hijos. Si solamente les dicen no salgan, que salgan en horario, por lo menos si no van a llegar a casa, llamen y digan papá voy a llegar o mamá voy a llegar un poquito más tarde, para que no se preocupen. Los padres, las madres nos preocupamos de si salen nuestros hijos y no llegan en hora pensando qué es lo que ha pasado. Eso, y ustedes hagan eso y verán que van a ir bien, no aceleren, porque si no les va a pasar lo que en la canción dice, teniendo marido me estás buscando. Y viceversa, con los hombres pasa lo mismo. Entonces, cuídense, protéjanse, no metan la pata, como decimos en Bolivia. Hay ya varias cosas para cuidarse, entonces. Es lo único que yo puedo decir para que ustedes no hagan los mismos pasos de los papás que quizás hemos hecho Los mismos, hemos cometido esos errores, pero ya ustedes se tienen que dar cuenta y no cometer los mismos errores para seguir adelante y poder disfrutar de su vida, de su juventud, hasta que ya se sientan adultos y puedan casarse tranquilamente. Noqa nini llajtamas kay Joniko nin, qusayuq kaspa mask'asawanki, imamanta mask'asawan qan muna noqa munaq munarqa munarqayki qanta qantaq mana munawarqankichu kunan ripullay nin, mana noqa munaykichu arí cosa pacha chay ima ima imaynatachus nisqan. Warmi mana ari munakun imarayku ichapis tantakun waj runaman munakuspa o ichapis tantakun qullqirayku ichapis tantakun no sé ima imachus pasanmanpis kay kawsaypi chantapis noqa nini si qankuna sipas warmis sipas qharis tantakuy munankichis amaraj tantakuychischu jóvenes kashankichis kawsaychisraj kawsaykichista estudiaychis llank'aychis arí noviayuqpis kankiman mana chay nisanichu ama noviayuq kaychu o ama novioyuq kaychu o ama munakuyuq kaychu mana chayta nisanichu mana sapa kay kawsaypi sapa ima niyman wiñanchis huch'uyman hasta hatun hatunman ñapis awichimanña hina etapas tiyan chayta hunt'anaykichis tiyan ama qankuna saltaychischu kay uñamanta hasta awichikama mana ama ama chayta ruwaychischu o kay kuraj niyman imarayku noqanchis huch'uy kaspa wiñay munanchis apurallata imarayku tukuy ima ruway munanchis mana qankuna sapa uña kaqtiykichis phullaychis disfrutakuychis ñapis adolescente kankichis ñapis chaypi riqsiychis runata ñapis chanta kurajña kankichis ñapis chaypi ari munakunkichisman chantapis mamaykichis tataykichis kasuychis ama niychischu ima imata qan kay ñawpa tiempollaykipi hina kaq mana kunan nispa ama chayta niychischu tata mama sumaqnin munaspa wawas ni wawanrayku tukuy imatapis ruwanku tratanku tukuy ima qankuna uyarinaykichis tiyan chanta ichapis kay takiy hina chanta qusayuq o warmiyuq kaspa mask'amusankichis waj warmita munakuyki nispa ama chayta ruwaychischu chayraykus nisaykichis qankuna tiyakuychis sumaqta wiñaspa llank'aspa estudiaspa ya riqsispa munakuspa ichapis chay chay kawsaykipi waj warmi waj qharita riqsinkichisman recién astawan munakuspa y si por ahí wawayuqña kanki manaña chayraykus niykichis munakuychis qankuna sano chanta cuidakuychis mana unquq kanapaq chay chhika tiyan kay internetpi imaynachus cuidakunapaq preservativos tukuy ima tiyan entonces chayllani riyman qankuna t'ukuriychis noqa chayllani riykichisman sumaq niykichis munaspa kay kamalla ima takitachus uyarikuy munankichis mañamunkichisman chanta kay qhawaytawan wicharichimus videota. Kay kamalla, allin pacha, gente, como siempre, las canciones que ustedes quieren escuchar de sus artistas preferidos pueden pedir y podemos verlo y subir al canal. Hasta otro vídeo, gente.